Pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang seulalu setiap saat melimpahkan bermacam-macam rahmat dan nikmat kepada geutanyoe banmandum. Sehingga deungon na rahmat, nikmat nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe, alhamdulillah, sehingga saat nyoe geutanyoe mantong dalam keadaan mukmin, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tameulakée bak Allah deungon hikmah, barakah, geutanyoe tapeugét maulid. Kehendaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman nyang ka bersemi di dalam dada geutanyoe, iman nyoe kheueh nyang akan bersemi di dalam dada aneuëk-aneuëk geutanyoe, zuriat-zuriat geutanyoe. Karena iman nyoe kheueh nyang akan menghantarkan geutanyoe untuk dapat meurumpok deungon Rasulullah, untuk dapat bersama-sama dengan Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim kelak. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat, salah dan salam kepada Nabi akhir zaman, penutup daripada segala nabi dan rasul, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang lé geutanyoe banmandum tameusaho berkumpul geutanyoe dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe adalah karena geutanyoe ingin tapeurayeuk, tatakzim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat perayaan Maulid. Sebagaimana nyang ka beradat turun-temurun, perayaan Maulid nyoe ka geulaksanakan di Aceh. Seiring dengan masuknya Islam dan berkembangnya Islam di Nusantara nyang geutanyoe cintai nyoe. Jilakon nibak nyan, kata-kata keutakziman lôn tuan kepada Yang Mulia Abu geutanyoe, pimpinan dayah nyoe beserta para dewan guru, beserta umi dan keluarga, kepada adik-adik lôn, para pelajar, para santri dan santriwan dan santriwati, meunan cit kepada hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ka bersedia neuduek siat dang-dang tayaéh untuk neudeungoe sikrak dua narit dari lôn tuan. Semoga Allah beuneuridha peue nyang akan geutanyoe, nyang akan lôn tuan sampaikan siat tu. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Geutanyoe udeb di penghujung zaman. Geutanyoe udeb bak binéh kiamat. Geutanyoe di gampông nyoe dua boh binéh taudeb. Binéh kiamat dan binéh laôt. Nyoe beuingat-ingat droeneuh ureuëng udeb bak binéh-binéh, bak dua boh binéh. Binéh kiamat, binéh laôt, binéh gunong. Kon dua boh binéh, lhée boh binéh. Pakon lôn tuan peugah geutanyoe udeb bak binéh kiamat? Kareuna bak watée Rasulullah, Nabi geutanyoe neumi'raj, Isra dan Mi'raj, neumi'raj keudeh u langét hingga trok u Sidratul Muntaha, nyang salah saboh hadiah nyang luar biasa, peurintah nyang luar biasa nyang neujok lé Allah keupada Rasulullah, yaitu seumbahyang limong. Rasulullah neumi'raj u langét kon kareuna Allah sideh langét. Nyoe harôh beumuphom geutanyoe. Kareuna dalam pandangan geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, Allahu maujudun bila makan. Allah itu maujud, tapi tidak ada tempat. Hanjeuet tapeugah Allah di Arasy. Sabab ka dudoe na Arasy. Karena Arasy itu sendiri Allah yang ciptakan. Saidina Ali karamallahu wajhah neupeugah, Allah neuciptakan Arasy idharan li qudratih, untuk neupeulahé, untuk neunampakkan kepada hamba neuh bahwa Allah itu Maha Kuasa. Kon Allah neupeugét Arasy untuk neujadikan sebagai teumpat. Beda ngon geutanyoe makhluk. Geutanyoe makhluk tapeugét rumoh untuk taduek. Allah hana lagée nyan. Saidina Ali nyoe sebagai sahabat Rasulullah, salah sidroe daripada al-mubasysyiru bil jannah, ureuëng nyang ka neujamin tamong lam syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syik lôn tuan kaum muslimin dan muslimat, meunan cit adék-adék para santriwan dan santriwati, bék neudeungoe, bék ilée neudeungoe ngon punyueng, ngon punggong bék neudeungoe. Apabila na makhluk-makhluk Allah nyang janggot na sidupa-dupa sapo panyang, dho ka meugambé, ka lagée punggong bu. Ho nyang ijak jak peugah lé makhluk, makhluk nyoe, Allah Taala di Arasy. Seupôt lhée malam Allah geutreun keunoe u bumoe. Nyoe adalah pemikiran-pemikiran yang sesat, menyesatkan. Maka ureuëng syik lôn tuan, umi dan ayah, pengajian-pengajian baik nyang neuasuh lé abu geutanyoe, meunan cit lé teungku-teungku dayah nyang laén, nyoe bék lagée iku tikoh. Iku tikoh maken trok bak ujong, maken tirot, maken aloh. Sidroe meuninggai ureuëng, sidroe kureueng jamaah pengajian. Nikot. Bèk that lé neupike keu donya, donya ka rhot geuleungkôb lé Allah. Ka lheueh tarasa tsunami, nyan gambaran nyang sangat keucil, 0% daripada keujadian kiamat singoh. Óh uroe kiamat singoh, gunong nyan beuteurbangan bagaikan kapas dan debu. Geumpa kiamat, Gunong Geurutée meuhambôi singoh. Angén watée kiamat geutanyoe nyang na di peue gampông nyoe? Lamreh nyoe, u India ipeupo teuh. Ka seb tarasa tsunami, Teungku. Bèk taundang-undang lé, bèk talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi tsunami sigoe treuk." Talakée tsunami bak Allah kon ka lagée lôn peugah tanyoe, ngon buet geutanyoe nyang kureueng aja. Meunyoe lé geutanyoe ka lheueh tarasa tsunami, tapi han meuubah peurangui teuh, berarti hana lé ubat keu geutanyoe. Nyan adak manok, manok ka keunong taeu. Watée keunong taeu, thon nyoe hana maté jih. Ukeue cukôp bahaya manok nyoe, kon breueh ipajoh, kanan-kanan ipajoh. Kon padé ipajoh, beubeurandang, krong padé geutanyoe ikab. Nyoe beujeuet keu peungajaran, Teungku. Beujeuet keu peulajaran nyang paleng beurharga keu geutanyoe. Jadi, Allah Subhanahu wa Taala kon di aras. Soe peugah kon? Saidina Ali. Bèk na deungoe mubalek-mubalek Wahabi lawét nyoe nyang peugah-peugah Allah di aras. Soe yakin neuh keu Saidina Ali ngon keu Wahabi pungo nyan? Soe yakin neuh? Nyang peugah Allah Taala di aras, utak jih prematur. Utak hana sép umu. Boleh jadi meunyoe taplah kadang cikon utak di dalam ulée, ék pam lam ulée. Ilôn ho nyang lôn ceuramah nyoe ka tanyoe lôn peugah. Oh, hai neudeungoe jak preh lagu bak lôn. Oh, lôn kon Rhoma Irama. Hanjeuet lôn meulagu, meunyoe lôn meulagu lôn bahaya treuk. Meunyoe na lumot teungoh neuikat sinan putôh taloe iplueng. Hanjeuet lôn. Nyoe ka tanyoe nyang lôn peugah. Ka. Dalam Isra Mi'raj nyan Rasulullah neukalon. Nyoe putra nyang mulod ka geupeugah Isra Mi'raj. Tapeugah nyoe ilée. Sidroe ureueng inong ka utok yok-yok. Sudah tua renta. Basa Aceh, utok yok-yok. Meunyoe taneuk peue Indonesia hana lôn peugah. Yok-yok goyang-goyang. Ka tuha renta, ka nenek-nenek. Di ureueng inong ka tuha renta nyoe, make up luar biasa. Make up, make up. Geucet bibi geuh. Eh, budak ka cukup tubai. Enteuk taeu jiôh sang-sang aneuk gadis umu 17 thon. Oh tajak tawa barô taeu kulét takue ka lagée keubeue seulawah. Peue tugaih nenek, nenek gadis nyoe, nenek tua nyoe? Setiap ureueng agam nyang lewat ikeue gobnyan geurayu. Eh? Geupakat meucewek. Nyan nenek-nenek nyoe. Le that ureueng agam nyang terperangkap dengan rayuan gombal daripada ureueng inong tuha nyoe. Rupanya tuha keuladi makin tuha makin jadi-jadi. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, "Man hiya ya Rasulullah, ya Jibril?" Soe si inong nyoe, ya Jibril? Jibril neupeugah bak Rasulullah, "Ya Muhammad, inong tuha nyoe tamsilan daripada umu donya." Neudeungoe beugöt, ya inong-inong. Neudeungoe beugöt-göt. Ata nyoe kana cucoe, bajèe pih bajèe cucoe tasôk. Kana cucoe, pakaian pih lagèe cucoe. Soe ureueng inong tuha nyoe, ya Jibril? Neujaweueb lé Jibril, "Hai Muhammad, ureueng inong tuha nyoe tamsilan daripada umu donya." Teuma pakon lé ureueng inong tuha nyoe jak rayu-rayu ureueng agam? Biasa ureueng agam rayu ureueng inong. Nyoe mubalek cak, meutuka cok. Ureueng ka abéh dhok dalam donya. Ka meunan lagu jameun. Nyoe keuh tamsilan bahwa dunia nyoe selalu merayu dan menipu umat manusia. Nyan, Teungku. Nyan donya. Sehingga treun daripada mi'raj nyan Rasulullah nyatakan, "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini," nyan ban neupeugah jaroe Rasulullah. Ci paman neumiet lé lam musala. Paman-paman lé. "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini." Neubangkét lom lé Allah deungon kiamat lagèe jaroe teungoh dan jaroe punyueng. Nyoe ureueng inong. Nyan. Dubnoe toe ka kiamat. Maka salah saboh tanda donya ka toe kiamat, yaitu bangkét Rasulullah. Nyoe keunoe iwoe, bèk nan ho iwoe. Hadirin yang dirahmati Allah, Islam yang pertama masuk ke Nusantara nyoe adalah Aceh. Aceh. Hubungan Aceh dengan Jazirah Arab pra-Islam. Nyoe sejarah muphom. Sigohlom Islam menancap kaki di bumi Serambi Mekah, sehingga menyebar ke seluruh Nusantara, Aceh sudah berhubungan dengan Jazirah Arab. Hebat dah ureueng nyoe jameun. Na neudeungoe-deungoe Kafur Barus? Ka na bu? Taboh bak manyèt ka? Kafur Barus. Ipat i Barus, Singkil. Singkil Barus nyan woe dalam Kesultanan Aceh jameun. Thon 1956, aléh 55, watèe Pak Ali Hasyimi gubunur Aceh jok keu Medan. Ini bagian jok-jok keu gob saja. Nyan Kafur Barus nyan ipeuawét manyèt Fir'aun ipuwoe Mesir. Di Barus na cucoe daripada sahabat Rasulullah. Cucoe daripada Muaz bin Jabal. Makam gobnyan sideh. Abu pakat ureueng nyoe jak ziarah. Menjelang pre puasa, jamaah pengajian kumpul péng droeneuh. Pakat Abu jak ziarah sigoe bak cucoe sahabat Rasulullah Muaz bin Jabal. Pat i Barus sideh. Singkil. Inoe woe Sumatera Utara. Ipeugét titik nol Islam nyang iresmi lé Jokowi. Islam nyang tamong u Aceh, na nyang peugah bak abad ke-7 Hijriah, beda-beda pendapat. Malah Islam sudah ada di Aceh semenjak zaman sahabat. Kamoe keu Islam di Aceh nyoe, Teungku. Bansa Aceh nyoe kon mualaf teuntang Islam. Ka meuseukeum ék geutanyoe ngon Islam. Cuman ureuëng Aceh nyang tidak tahu diri. Hana geuteusoe nan droe geuh. Sehingga that uroe nyoe mantong na ureuëng Aceh nyang hanjeuet baca Quran. Mantong na ureuëng Aceh nyang hana jeuet doa seumayang. Mari kita introspeksi. Hikmah tarayakan Maulid, peue lom geutanyoe umu-umu ka 60 lewat, ka 50 lewat. Karab itamong watée mugreb, ka itamong watée asa, abu-abu meutuwah. Bék laloe lé. Bék peugawa ié peureugam angén, peumaén kawetan mata sidroe antôh. Ka jeuet hadap kiblat. Ka jeuet mita iéleumé. Ramaikan majelis taklim. Ramaikan balai pengajian. Dalam catatan Ibnu Battuta, watée gobnyan geujak u Samudra Pasé, meurumpok deungon Sultan Malikus Saleh, Islam nyang berkembang di Aceh nyoe adalah mazhab Syafi'i, akidah Asy'ari. Akidah Asy'ari nyoe kheueh nyang geumaksud deungon akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Neudeungoe nyoe, neudeungoe nyoe. Nyoe neupreh lagu, hana peue neupreh, nyawa ju keudeh. Dua droe tinggai ureuëng jeuet ilong. Hah? Iza utlika Ahlus Sunnah wal Jamaah, fal muradu biha al-Asy'ariyah Maturidiyah. Apabila na ureuëng peugah geuucapkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, hôi peuluweueng. Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Maka ureuëng chik lôn tuan nyang na di lam reh nyoe meumandum, waspadalah terhadap kelompok-kelompok yang membajak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sesungguhnya mereka adalah ahlul fitnah wad dalalah. Peugah droe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal kehadiran mereka adalah untuk menghancurkan kesatuan dan persatuan umat Islam. Apabila kelompok-kelompok yang membajak Ahlus Sunnah wal Jamaah dibiarkan oleh pemerintah, tidak diambil tindakan, Indonesia ini akan berkeping-keping dengan keberadaan mereka. Kelompok ahlul fitnah wa dalalah, Wahabi. Nyoe keuh kelompok embrio-embrio, janin-janin teroris. Nyoe bak awak nyoe keuh nyang peulahé Islam radikal. Na geudeungoe nyoe? Peue ka teungeut neubu? Keunan neudeungoe lagèe nyoe, eh? Ban-ban nyoe ka idrop. Awak bui peugah. Awak paham radikalis. Nyoe keuh keberadaan Islam nyang radikal, kelompok-kelompok radikal membuat wajah Islam tercoreng di seluruh dunia. Mereka tidak berhak mengatasnamakan Islam. Na geujak Kapolsek? Hana undangan. Pak Danramil? Hana cit. Peureulèe tapeugah. Maka ureueng chik lôn tuan banmandum, hati-hati deungon keulompok pembajak Ahlussunnah wal Jamaah. Mereka akan menyusup ke semua sendi-sendi Islam itamong. Itamong lam organisasi nyoe, itamong lam organisasi jéh, ijak meuseujid nyoe, ijak meuseujid jéh. Nyoe beuhati-hati droeneuh. Beuhati-hati droeneuh. Nyoe beuhati-hati. Dalam mazhab Syafi'i, dalam akidah Abu Hasan Al-Asy'ari, tidak ada satu pun hukum yang bertentangan dengan Al-Quran dan hadis. Malah Imam Syafi'i menyatakan, "Idza sahhal hadis fahuwa mazhabi." Apabila sahih hadis, nyan keuh nyan mazhab lôn. Zaman Kesultanan Aceh, leubeh tuha Aceh ngon Republik Indonesia nyoe, Teungku. Gohlom meumeupat pih Indonesia. Indonesia thôn 1945. Geutanyoe Islam di Aceh, na nyang peugah bak 2 Hijriah. Islam ka kokoh, ka meungakar. Aceh merupakan salah satu daripada kerajaan Islam yang kuat di dunia. Geutanyoe Aceh, Teungku. Padum boh benteng na sinoe? Padum boh, Bu? Dua boh benteng, benteng pertahanan Islam. Pertahanan kesultanan Islam nyoe na sinoe i Lamreh, neujaga tanyoe. Sultan Aceh menginstruksikan, mewajibkan, geuinstruksikan, oh, meunan ka beutôi lôn. Geupeuwajéb. Ka paloe peue, teumeureuka ngon awaknyan keu na buah. Teumeureuka deungon makhluk nyan. Hai, teumeureuka deungon makhluk nyan. Meunyoe han ka seumangat lôn. Nyoe teumeureuka deungon Wahabi, lagèe geutanyoe ka. Bak tacah trieng ka. Nyang gadôh ceurapée teutôp ngon trieng. Pane teumeureuka ngon ceurapée teuma. Hana tasôk silop, hana tasôk silop peue nyan. Sipatu peue, sipatu bacut. Jadi geupeuwajéb lé Sultan Aceh untuk merayakan Maulid. Peurintah raja jameun, Teungku. Padub na trép mulod, 3 buleuen 10 uroe, saban lagèe idah ureueng inong geutaleuek lé linto. Geupeugah mulod lé ureuëng Lamreh, trok bak ureuëng Lam Teuba jak keunoe. Trok bak ureuëng beuh lé Kaju jak keunoe. Sambong silaturahmi. Nyan peurintah sultan. Mulod di Aceh nyoe salah saboh wadah nyang geuciptakan lé para sultan Aceh untuk memperkokoh persatuan dan kesatuan nanggroe. Ka, nyan peurintah sultan. Pakon beuhe that Sultan Aceh geujak peuwajéb peugét mulod, geuinstruksikan keupada seuluruh bansa Aceh untuk peugét mulod? Seudangkan Rasulullah hana neupeugét maulid. Sahabat hana geupeugét maulid. Pakon beuhe that Sultan Aceh? Kheun awaknyoe buet nyang hana neupeubuet lé Nabi nyan bid'ah. Kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar. Nyan hadih nyan ka jeuet keu, ka lagée gunci Inggréh di awak Wahabi nyan. Ateueh nama buet hana neupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat, bid'ah banmandum. Ateueh nama bid'ah sesat banmandum. Ateueh nama sesat lam nuraka banmandum. Hana buet laén. Sang adak lahé aneuk icok hadih nyan, ya, antai ipeucecam aneuk itipék bak babah, antai rayeuk keu nyoe ka kheun nikah. Sultan-sultan Aceh ya keu nuraka, hai dah lupa situ. Hai Wahabi, kon Meukah ya keu nuraka, hai kamoe ya meusyik. Teuma lheueh keu kah. Uroe lheueh keu kah, ka kafoni saju ikah ureuëng nyang hana paih ngon tangkurak kah mandum asoe nuraka. Sultan Aceh didampingi oleh para ulama-ulama, Teungku. Pemerintah. Ulama nyoe geujadikan beutôi-beutôi sebagai penasehat. Bahkan karena sultan ya keu nuraka. Supaya setiap kebijakan kanun nyang geupeugét lé sultan bék bertentangan dengan hukum Allah. Hantom berpinah, hantom berpisah antara sultan dengan ulama. Harusnya, siapa pun mereka yang menjadi pemimpin di Aceh, mulai daripada tingkat keuchik sampai gubernur, jangan pernah menjauhkan ulama. Datangi dan dekati ulama. Bertanya kepada ulama. Lakée peutuwah, lakée naseuhat bak ulama dalam menjalankan roda pemerintahan. Bék na peumimpin di Aceh nyang hanya peureulée keu ulama watée keuneuk pemilu. Ipeugét ulama lagée kheun ureuëng tuha, meunyoe ka cirét peureulée keu uteuen, meunyoe ka seupôt buleuen peureulée keu suwa. Ka keuneuk pemilu, ka trok. 13 goe balek-balek jaroe abu, ente ma daca. Nyan, han sép sigoe. Nyang paih tanyoe nyang beuna batée cin, bubé mata leumo bak jaroe teuh. Ha, balik, bam, dah peudua sigoe. Bèk lé na Aceh. Ureueng-ureueng nyang ingin menjadi pemimpin Aceh geujak jadikan ulama ibarat ureueng tulak moto mogok. Watée moto ka ijak teungku tinggai likot pajoh asam. Ganyong lagée nyan ka? Pajoh asam itu. Taneuk grob lam moto hanjeuet, ija krong lam pinggang. Luweut that asèe pih hana tasôk, kiban tagrob. Geumui iboh ija krong ka deuh kolor nyoe, ka deuh boh lolo bagoe. Jadikan Saidina Umar sebagai panutan. Poh 2 malam, poh 3 malam Saidina Umar neujak, jak kalon kiban keadaan masyarakat, kiban keadaan rakyat. Bèk 'oh jeuet geutanyoe keu peumimpin, poh 2 malam mantong maén batée. Mantong péh batée, peue peumimpin nyan? Gah droe ka beulaku syariat Islam. Buet péh batée. Pajan kon nanggroe teungku. Harta meulimpah ruah keukayaan Aceh. Triliun jok péng lé Jakarta. Ureueng deuk. Péng ka sijai Aceh, sumber daya alam luar biasa. Nasib ureueng Aceh bagaikan bebek dalam air mati kehausan. Tikus dalam padi mati kelaparan. Nyoe peumimpin-peumimpin lagée nyoe akan bertanggung jawab di hadapan Allah kelak. Siapa pun mereka yang memimpin rakyat, kebijakannya membuat rakyat menderita, kebijakannya menzalimi rakyat, haram syurga. Dikeudi lôn jeuet keu gubernur, lôn jeuet keu bupati, lôn jeuet keu keuchik. Lôn peugét aturan nyang menderita droe, lôn hana meurumpok syeuruga. Sultan Aceh geujadikan ulama sebagai peunasihat, kon penghibur. Berbeda dengan kejadian-kejadian di akhir zaman. Mereka para penguasa, para pemimpin mengambil orang-orang pintar, cerdik pandai sebagai penghibur, kon sebagai penasehat. Beutapujoe-pujoe gobnyan, beutôi that droeneuh, Pak, gét that. Luar biasa kebijakan droeneuh. Ureuëng angén jipajoh. Péng luar biasa di Aceh. Bahkan mantong na ureuëng Aceh nyang idrop gara-gara peubloe sabu-sabu. Bahkan na ureuëng Aceh jeuet keu pencuri, jeuet keu peurampok. Pemimpin yang harus bertanggung jawab. Bék peusalah Jakarta, droe di Aceh. Bék peusalah-peusalah gob droe tu. Ka, peue seungab? Peue kayém ban deungoe bu? Peue ya, meunyoe idrop, lôn sagai idrop, idrop kan khém-khém. Ilôn ka hana lôn kheun keu ureuëng kah? Lôn kheun keu peumimpin, hai peumimpin teumasok lôn, meunyoe lôn peumimpin lagée nyan, adak ilôn lagée nyan cit. Ilôn kon kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat, hana meunan ilôn. Nyan ban Sultan Aceh adoe-adoe meutuwah. Karena kokohnya persatuan dan kesatuan bangsa Aceh, salah saboh alat perekat, yaitu dengan Maulid, maka Aceh tidak pernah ditaklukkan oleh Belanda, Portugis, dan Jepang. Amerika pernah jak perang Aceh, daerah Aceh Barat. Portugis pernah iperang Aceh. Belanda pernah iperang Aceh. Tidak ada di dunia manapun seorang wanita menjadi panglima perang lagée Cut Malahayati, hana barang bak gob, Teungku. Aceh punya barang. Malahayati, peue keu Malahayati? Malahayati. Makam keu sinoe. Gohlom pernah lôn ziarah meusigoe, lôn ziarah tu. Lôn ba aneuk lôn nyang inong-inong, dua droe sagai aneuk inong. Lôn ba ziarah bak makam Malahayati, nyang iék seumangat Malahayati bacut. Hebat that ureueng inong Aceh. Kafé geuprang. Inoe kon. Imeucewek ngon kafé, jijih tamong Kristen. Slip mai. Nyan ureueng inong Aceh. Maka na ureueng inong Aceh tamong Kristen. Naudzubillah. Maka geutanyoe ureueng Lam Reh pertahankan beujeuet keu benteng agama. Ureueng inong Lam Reh nyoe beujeuet keu benteng nyang membentengi agama. Benteng Ahlussunnah wal Jamaah. Taneu ukeue ureueng inong Lam Reh. Meunyoe na lagée nyan sang tacok meulintée teuh. Sabab ilôn aneuk agam limong boh. Tapi meunyoe teungingi, teuloyo-loyo, teuloyo-loyo lagée manok keunong tangeut, lagée peue tangeut, peue manok keunong tangeut nah, manok ayam potong lom. Ha, tangeut sagai. Beumeusemangat. Ka. Pakon beuhe geuh lé Sultan Aceh? Rasulullah hana neupeubuet. Sahabat hana neupeubuet mulod, i Sultan Aceh na geupeubuet lagoe. Geuteumanyong bak ulama. Abu, na ayat nyang jeuet tapeugét mulod? Na. Na ayat. Toh ayat Al-Quran nyang peugah jeuet peugét mulod? Nyoe na keulompok i Lam Reh nyoe nyang hanjeuet deungoe, nyang peugah hanjeuet mulod ka deungoe beugét. Ka deungoe beugét. Macam-macam lôn. Ka tuha na gak kudeungoe, ka culé puyueng keuh. Kon kaya beuet, yue muda keuh. Ngon ka tuha, ka jawai, ka macam-macam peugah haba lôn. Na abu nyang peugah hanjeuet khanduri mulod i Lam Reh. Ai kadang na geuh hanjeuet khanduri pajoh jeuet. Hanjeuet khanduri bak gobnyan, bak gob jeuet. Ai le ureueng Aceh lagée nyan. Jak-jak u Sibreh peubuet na. Tapajoh sie kaméng. Omé lôn hanjeuet, darah tinggi. Barosa balong jak pareksa darah, 150. Kon nyan tajak keudeh, ibat pat na ureueng akikah. Ci geuyue ba ureueng-ureueng meulhèe droe balong. Om nyoe akikah jeuet. Seubab hana payah bloe. Seubab saka pih kana gob tinggi. Óh trok keudeh, ureuëng nyang pakat jak ngon nyan saboh cipée geupajoh sie kaméng, nyan lhée boh pingan, hana tinggi-tinggi darah. Rupanya lagée kheun Abu Seulimum, ha? Almarhum Abu Seulimum. Ha? Ilôn lôn deungoe narit nyoe bak Abu Seulimum. Nyoe bak péng teubiet, teubingong-bingong. Nyoe bak péng tamong, ruméh muka. Ulama-ulama geujok dali, geujok hadis, ayat. Toh ayat nyang jeuet khanduri mulod. Nyoe deungoe beugét nyoe ureuëng dayah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Katakan olehmu, hai Muhammad, bi fadlillahi, dengan karunia Allah, wa bi rahmatihi, dengan rahmatnya Allah, fa bidzalika falyafrahu, maka dengan karunia dan rahmat Allah, falyafrahu, bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Hana geupeugah mulod lagoe na. Nyang keu jeuet cok huköm bak Quran ngon hadis, han jeuet aneuk manyak ban barô puléh sunat. Aneuk manyak ban puléh sunat ka lakée meukawen. Enteuk na aneuk singoh meulumpuh teuma mandum. Han jeuet beurangkaho cok huköm bak Quran ngon hadis. Han jeuet. Hék deuh. Untuk tapahami kalam Allah nyoe hana beurangkaho, Teungku, han jeuet meunan-meunan. Biôh irang ubé blang irot, sineuk patah neujang, meusaboh kawan iteubiet eungkôt. Ali ngon ala hana kateu'oh beda, meutuléh Ali ka baca ala. Ka cok huköm bak ayat dan hadis. Min ngon man na kateu'oh beda. Min, man, ka saban tulésan nyan. Min ngon man hai teu'oh beda, ka jak cok huköm bak Quran ngon hadis. Ala hai peucakak. Bèk ilèe Quran. Na ceurita. Sidroe ureueng geujak geulewati titi jeumbatan. Ban trok keunan meutuléh, ka iboh palang. Hah? Hati-hati jeumbatan rusak. Geudong geutumpang keuieng nyan. Oh, men. Brat reuloh titi nyoe, tobat até reuloh. Hati-hati jeumbatan rusak. Subhanallah. Tobat até tutoe reuloh. Ipike lé si GAM nyoe. Si GAM klo. Pat iduek até tutoe. Meunyoe ulèe tutoe ka keutupat, nyoe ulèe. Aki keudeh. Até ndang teuh iduek. Peue jeuet tapeugét bak ureueng khanduri putra nyang geupeugét-peugét até, sama goreng. Peue até tutoe jeuet tapeugét sama goreng. Pat iduek até tutoe, kai seumike keudroe. Itumpang keuieng geuanggô lé, subhanallah, subhanallah. Brat that lé tutoe nyoe, ya Allah, trok bak até. Peue lé feureubu. Wahai makhluk-makhluk nyang idiot utak, nyang prematur utak, meutuléh hati-hati jeumbatan rusak, kon geupeugah até tutoe reuloh. Hai boh glu. Nyan keuneuk peugah sinan, geutanyoe beuhati-hati jeumbatan nyan reuloh. Nyan muphom. Nyoe gohlom tamuphom, tacok huköm bak Quran hadis. Meutapeugah teuh bid'ah mulod. Mulod bid'ah, khanduri nujoh bid'ah. Khanduri babah jurông bid'ah. Hana buet laén jitipu. Igob, igob ngon ikab sie manok. Iji ngon gadôh peugah bid'ah, bid'ah, bid'ah. Iji hanjeuet beurangkaho geupeugah, meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok iteubiet gula. Meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok iteubiet saka. Na sidroe ureueng geudeungoe ata nyan lé ureueng tuha. Buleuen puasa, nyan bèk salah-salah droeneuh mi nyang inong-inong. Deungoe deh, deungoe, deungoe, deungoe. Bèk, bèk, bèk ka peugah haba, ka deungoe lôn peugah haba lé. Meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok iteubiet saka. Nyan bèk sampai iran buleuen puasa neujak peugöt kolak. Hana neubloe lé saka. Itanyong lé linto, saka mantong. Keupeue tanyong saka, hai tapeugöt kolak, hana peue. Saka pih ka meuhai, keupeue na bloe mantong. Ka kutu'oh ilôn. Hana neudeungoe geupeugah lé Abu Syik tajak tawoe gampông baroesa. Meunyoe tatu'oh hantrok lam bak jok iteubiet saka. Beudôh di ureueng inong geutanyoe kana salehah that. Patuh that. Geuniak praktek, geuniak amai surah geuh nyan. Geucok puta takheun nyan. Kon boh jok, watèe nyan puta takheun. Mu jok. Nyan pih hai teuh mu. Lam masa konflik, lam tu keunong tampa ureueng. Besar-besar sekali ini pisang ini, Pak, ya. Ya, ini kepalamu, geupeugah. Geupeugah ulèe mu. Ha? Ha? Ulèe mu, maroh geupeugah. Ya, Pak, ini kepalamu. Hai bahasa Aceh geutanyoe pun tanyong. Masa konflik ke masa macam itu biar bahasa Aceh dulu. Macam tu. Kepalamu, ulèe mu. Berapa orang wargamu tidak kubilang je. Hana kubilang. Geucok mu bak jok nyan geutiek lam kolak. Geurasa hana mamèh ko. Geucok tubèe, geusek tubèe, geuariet-ariet, geutiek lam kolak, hana mamèh ko. Geupike geuh nyoe ban tantok-tantok lagèe nyoe mamèh. Geu ureueng inong bangai, ureueng inong geutagun eungkôt hana geuboh lé sira, pakon hana taboh sira. Hai peue taboh sira eungkôt pih lam laôt neupuwoe gob bunoe. Meunyoe eungkôt payah taboh sira, geupike geuh nyan ban eungkôt lam laôt, ka maséng jih. Hanjeuet beurangkaho cok huköm bak Quran ngon hadis. Tahantok. Barô meunyoe tatu'oh hantok. Jadi, "Fabidzalika falyafrahu," bergembira. Bersenang. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus engkau, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat. Bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Takombinasikan. Neuutus Rasulullah rahmat nyang paleng rayeuk. Maka rahmat nyang paleng rayeuk geutanyoe bergembira. Meunyoe hana lahé Rasulullah, pane na geuteurimong risalah. Arsalnaka, antai neuteurimong wahyu, antai neuteurimong risalah, kan diawali dengan lahé Rasulullah. Bergembira, mengekspresikan kegembiraan macam-macam cara. Yang penting bèk bertentangan dengan kaidah-kaidah agama. Dalam khanduri mulod, peue tapeugah lé geutanyoe? It'amu ta'am, perintah agama. Meuseulaweuet, tameuseulaweuet. Santuni aneuk yatim, tasantuni yatim. Nyan dali jeuet khanduri mulod. Ka teungku? Ka, ka? Bèk tanyong hadis, ayat na. Mai jih beutuléh mulod. Beutuléh mulod. Ka maka tapeugah meunyoe tatu'oh hantok. Nyan ka lagée ureuëng jak bak khanduri mulod cit. Peue sie droeneuh nyoe? Sie leumo, hana kupatéh. Pakon hana patéh, pane sie leumo? Meunyoe sie leumo pat ulée? Lam cipée, pane lhot ulée leumo? Iji barô patéh sie leumo beuna ulée-ulée lam cipée. Peue ngon pajoh ulée lé ureuëng. Beuna lungkai-lungkai, beuna phai-phai, gatéh-gatéh sinan. Oh, bubrang kah kon ureuëng. Nyan Teungku Sultan Aceh maka geuyue khanduri mulod. Maka teujadilah mulod nyoe ka meubudaya, ka meuadat. Jadi mulod nyoe kon adat. Mulod nyoe dasar jih ibadat. Cuman ka meunjadi adat. Nyan peugah lé Wahabi, mereka orang yang mendahulukan adat ketimbang hukum. Hai. Al-adatu muhakkamah, adat jeuet hukum. Ma lam yukhalifi syara', selama hana menentang ngon syariat. Ka beuet, ka beuet. Tiep geuyue beuet lima ka lôn lam pungo jameun. Nyoe dasar jih. Di Aceh kiban, adat bak peuteumeuruhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Bintara. Adat Aceh hana nyang bertentangan dengan huköm nyang geukeubah lé raja. Inoe ka teujadi penyelewengan. Teungku Imum gampông Lamreh, Teungku Keuchik gampông Lamreh, tuha peuet tuha pakat lam gampông Lamreh. Bék jeuet droeneuh keu Lamreh, geureuôb keubah tadroe cok tagob. Neupeulihara, neupeutahankan adat budaya Aceh. Bak ureuëng meukawen. Meunyoe adat geutanyoe jameun-jameun hana ala Perancis nyan. Taidang ngon göt. Ya? Idang, mainoe hase lé, hase ureuëng. Hase ureuëng. Ka keuh tapeugöt ala Perancis. Bak meja ureuëng agam, aneuëk agam nyoe dong. Nyoe bak meja awak agam, aneuëk inong nyoe dong, aneuëk inong pih aneuëk inong tari-tari. Ham jak leuh-leuh teumo. Mata ateueh aneuëk inong nyan. Aweuek ka lé lam plôk kuah, ka u luwa. Pane hase lagée nyan, nyan ka lagée buet geutanyoe meulék bacut guda teungku. Itu tapakai guda inong. Dilawan geutanyoe guda agam, nyan geutanyoe sabe meunang teungku. Guda agam hai peulewat ka na pot, sandai likot geutanyoe jih. Neuci teuka bacut guda inong agam. Hana istilah guda agam ukeue, teutap guda agam likot guda inong. Hai peulewat ka na pot. Bak meja ureuëng agam dong ureuëng agam. Bak meja ureuëng inong dong ureuëng inong. Beugleh ukée-ukée, tajok pingan keu gob. Nyoe ukée nyoe bak jaroe pih meukurab. Ya cok nyan lom. Ngon ukée payang-payang. Idong pih meukumat bak ukée. Watée tadong bak meja Perancis keu ureuëng inong, ureuëng inong dong beugét. Sambo linto barô, thala'al badru alaina, bék neuyue bak aneuëk dara, aneuëk miet nyang ubit nyang mantong SD bak awaknyan yue kheun. Peunuwoe nyang geuba lé linto barô neugaréh keuchik lam reh, neugaréh Teungku Imum lam reh. Seutiap linto barô nyang geuba peunuwoe keunoe beumeusalôb. Sangée meututôb. Lam nyan geuboh peunuwoe. Nyoe inoe geutanyoe Aceh pih peunuwoe ka lheueh boh lam talam nyan ngon plastik transparan deuh. Peue deuh taeu, hai meunyoe deuh silop cingklot hana masalah. Silop cingklot na inan, ija sungkét hana masalah. Nyoe kan nan neuteupeue nyang deuh? BH. Ijingeuk lé aneuëk muda, aneuëk muda nyang tukang sambot nyan, iyue. Oh, mé leumbôi 34 lagoe gata. Malée teuh bahan dalam gob ka itu, apa? Bahan dalam ka itu pu. Ieu lôn kolor. Leumbôi 44. Oh, mé keu kitong keu. Ka lagée keu kitong gajah. YouTube, YouTube. Budaya Aceh. Bék peumalée-malée bansa. Na geujak keuchik. Lôn lakée meu'ah nunggu keuchik. Bék beungéh neuh keu lôn. Lôn kheun lagée nyoe neupeugah bak rakyat singoh. Bék ka teunak kée bak tu. Neupeulalée laju droeneuh. Neugaréh, neugaréh. Ilôn hamé lôn kalon na data nyan deh. Hanyoe hai ban tabot na, seubab meunoe na roh ikeue lôn watée bak leupah sambot, nyang tiga ikeue lôn peuduek data nyan. Meunan, oh, meng kacamata dada, leumbôi raya that, Dahlia lôn meutuléh. Jaga. Nyan adat geutanyoe. Ureuëng Aceh sopan nangko. Ureuëng Aceh ureuëng nyang peunoh adab. Adat taperingati Rasulullah nyoe neubangkét Rasulullah liyutammima makarimal akhlak. Neupeugah lé Abu Tumin bak lôn, gohlom lôn peunah lôn peugah bak pat laén, lam ceuramah pat laén. Lôn peugah bak gata na, i Aceh nyoe jangankan ureuëng, keubeue meuadab. Kon ureuëng na adab i Aceh, keubeue na adab. Lawét nyoe ka bri adab dum. Kiban Abu peugah keubeue meuadab? Nyan aneuk-aneuk keubeue. Meuikalon na keubeue tarek undok, nyan isai aju han jadong keunan. Meunan cit ureuëng geupeugah. Masa-masa manyak lôn nyang peugah lé Abu Tumin. Meunyoe na ureuëng tuha han teujeuet jak keunan. Nyan kon ét manyak Abu Tumin, ét manyak-manyak lôn nyang lôn jak sikula SMP mantong lagée nyan ka nyoe kah? Hana teujeuet di tanyoe meunyoe na ureuëng tuha. Oh, taneuk piep rukok kon keu yah droe teuh mantong ya teuh, keu yah, keu ureuëng tuha ya teuh, tasé-sé. Uroe nyoe ya Aceh. Oh. Lam keudè kupi Abu Syik pih sinan. Cuco pih sinan. Yah tuan pih sinan. Meulintèe pih sinan. Main chip, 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 peujudi. Nonton bola poh-poh 3 malam. Gol, mubuet gaki-gaki Abu Syik nyan, nanti mubuet gaki gobnyan babah-babah, babah-babah teuhing, meusiniek dan lego. Lagi gotrek mandum. Oh, peugah buet nyan. Geutanyoe ka umu 70 pun nonton bola, kon taya, keudeh nyang meugrong-grong deungon kon, singoh dah beudôh bawai. Krisis moral. Hana lé moral. Ilôn lôn jak sikula SMP jameun. Lôn jak meuroe raya teuh bak ibu. Grogi kheun inoe putai kheun, putai kheun nyan. Grogi. Timphan hana tu'oh pluek nyan ikeu ibu. Padahai lôn batat lôn watèe lôn jak sikula. Meunyoe ngon guru agama meudawa sabe lôn. Awaknyan pane kon buku jibaca. Itu ka tabeuet-beuet. Grogi, ya, ikeu guru, guru SMP. Ibu guru, ya. Dum nan ni tengok. Dum nan ngon guru. Walau nyang pane na, ipakat meuliha ngon ibu. Hah? Ataupun kebalikan jih. Di ibu geumeucewek ngon murid, nyan pih hai tadi. Moral. Sultan Aceh, kembali lom keu Sultan. Mulod geupeurintah, yue peugöt sampoe 3 buleuen 10 uroe. Kemudian dalam kanun Aceh, masa Kesultanan Aceh, geularang di Aceh berkembang paham 73 ataupun pajak paham 72. Seluruh rakyat Aceh wajéb berakidah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah. Dilarang, diharamkan di Aceh berkembang akidah ahli bid'ah. Toh ahli bid'ah, Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, dan lain-lain. Geularang, Teungku. Soe Syiah nyan? Syiah meubagi-bagi, na Syiah Rafidhah, na Syiah Zaidiyah. Tapi ulôn peugah Syiah Zaidiyah hana sesat. Eh? Meunyoe Rafidhah sesat. Geularang Khawarij. Soe Khawarij? Khawarij. Enteuk tapeugah. Oh, ka poh 11 agoe pura. Gohlom tamulai pih. Jadi geularang ata nyan. Maka Islam kokoh, maka Aceh disegani lé gob. Nyan keu tangoe uroe nyoe, nyoe khanduri Keupang Ulèe hai mi meutuah ka nyoe. Khanduri Keupang Ulèe. Ha, masalah hana geuseubayang ka keuh hana geuh lé ureueng nyan, tapi nyang mulod hanjeuet hana. Di geutanyoe pih meunyoe khanduri mulod hana malèe teuh bak tajak. Ka nyoe? Iron kan ijak bak mulod bak gampông Lam Reh na undangan. Meunoe. Ka tuwoe geuundang bèk tuwoe tajak, mulod Nabi droe teuh. Hana peue-peue jeuet. Tapi meunyoe khanduri ureueng meukawen, walimatul urus hana undangan, hareuem jak teungku nyan. Nyan beumuphom. Hanjeuet tajak meunyoe hana undangan. Nyan ka. Lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanggai 12 buleuen Rabiul Awal thon gajah. Ka tateupeue lé geutanyoe bahwa ayahanda Nabi dan ibunda Nabi, mandua ureueng nyoe, nyang peutama ayahanda Nabi wafeuet watèe Nabi 2 buleuen dalam kandungan. Ayahanda Nabi, ibunda Nabi wafeuet watèe umu Nabi 6 thon. Lahé Rasulullah, Rasulullah dalam keuadaan yatim. Soe kiban definisi dari yatim? Yatim aneuk-aneuk nyang gohlom balek, jih ka meuninggai ayah. Nyan yatim bak manusia. Yatim bak cicém, bak hewan, binatang-binatang nyang meuninggai, nyang maté nang jih watèe jih mantong ubeut. Nyang keuh bèk na timbak cicém meurangkaho. Bèk na peue yatim aneuk cicém singoh, yatim aneuk droeneuh. Cap cok busu ham tatimbak lheuek geutanyoe. Kadang cit lheuek inong, iteubiet nyan mita amphon keu aneuk, ka maté. Bèk. Jadi kon aneuk yatim, mita soe nyang kheun yatim, aneuk nyang hana yah, kon. Bèk salah-salah peugah. Kiban nyang kheun yatim, aneuk hana yah, kadang cit gotong royong yah, kiban hana. Han taeu kupée lagèe, ha? Si Jono. Taeu aneuk jaroe, ha? Lagèe si Matupang. Taeu bibi, ha? Lagèe si Dorahim. Kon hana yah, gotong royong yah nyang na taturi lé. Nyan ka yatim, nyan aneuk kredit. Aneuk kredit, anak bajang, aneuk bajeueng. Bèk salah muphom, gak peugah aneuk yatim, aneuk hana yah. Kon, aneuk ka meuninggai yah, na yah ka meuninggai. Beusayang geutanyoe keu aneuk yatim. Seudeh that Rasulullah. Begitu lahir, tidak ada orang tua yang laki-laki, sudah duluan menghadap Allah. Meunyoe inoe jeuet tapeuleumah foto, Teungku. Entai tanyong lé aneuk nyoe. Nyoe meunyoe basa Aceh kon yah, nyang toh yah. Bèk nyoe pih bèk meujeuet that papa mama. Bukai tanyoe. Yah, ma, abu, mi. Ka nyan? Nyoe ka mama, papa. Gasien keu mandum singoh. Bèk neuyue hôi papa bak aneuk neuh, bibi gasien neuh. Sabab bak glah watèe meukawen na iboh lam kado, mama, papa. Neucok glah ganya u likot moh seudop ni. Hana göt sagai tadeungoe. Hah? Papa kon gasien. Peue nyang ipeubuet hana beurhasil jih. Pane na kai hôi lé aneuk. Di uroe papa, papa, papa hôi. Igob ngon punggong iseumula udeb. Ipajoh bak timan Taiwan, iuet aneuk singoh beungoh jak toh èk ngon binéh pasi. Ijak minggu keu, ka ijo iteubiet. Ka itimoh. Ijih ngon jaroe ipula hana udeb. Pane udeb? Ka ihôi lé aneuk, papa, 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 papa. Ayah. Ayah, abu, abi, abati, abana, peue aba lom. Bèk baba, baba kireuh singoh. Beugagai. Igeutanyoe jeuet tapeuleumah bak aneuk teuh, ca bak, bak peulaminan. Waduh, geutak gagah ayah lôn. Misé-misé lagèe misé Pak Raden. Huh? Filem Si Unyil jameun na teuingat? Nyoe tak nyoe nonton filem Si Unyil. Hana nyan, ilôn nonton kamoe thôn 80-an jameun. Bak TV meunyoe ka Si Unyil uroe Minggu habéh. Nyil, unyil, unyil, unyil kah? Habéh tu. Nyoe abu kah? Awak nyoe hai rupa kalon. Nostalgia, kamoe leubeh seunang jameun keu lagèe droe ninoe. Peuseunang droe ngon cip-cip. Cop-cop, cup-cup, keuneuk maté mandum. Gadoh jak bak game, keuneuk buet game ni. Hana deuh, hana neukalon lé Rasulullah wajah Abdullah. Meunyoe dalam sejarah geupeugah Abdullah sidroe laki-laki, sidroe ureueng agam nyang cukup ganteng dan tampan, luar biasa lagak. Geukalon lé aneuk dara geutanyoe inoe, meunyoe jih paneuk, ipeuduek meja, ék cingkloi ié. Hah? Meunyoe teungoh iba honda, ka keu mata ateueh Abdullah nyan, honda-honda ka lam parék keudeh. Gagah, cantik, ganteng Abdullah. Santun lom, berbudi pekerti, akhlak nyang luhur, luar biasa. Siti Aminah sidroe gadis nyang cantik jelita, luar biasa cantik. Hana ureueng Arab, hana pemuda Arab nyang hana jatuh cinta keu Siti Aminah. Oh, luar biasa teungku. Adat that taboh nan Siti Aminah geutanyoe inoe aneuk teuh. Han saban lagèe cantik Siti Aminah, ibunda Rasulullah. Taboh nan geutanyoe Muhammad, hana sama cit. Tapi bèk salah droeneuh. Hai, han, bèk salah. Hana pula laén ka hana sama cantik, saban meunan. Boh nan beugöt-göt, Siti Aminah nan aneuk. Nyoe lam reh tinggai soe nan aneuk, Desi Ratnasari, atai ya. Ka Desi. Aisyah geuboh nan aneuk, Rabi'ah. Nan, nan nyang inong Rabi'ah hana nyoe. Lôn leubeh hadiah, soe nan Rabi'ah, tu'oh jaroe. Hawa lôn Rabi'ah sigoe. Ka padahai hana Rabi'ah inoe. Rabi'ah nyan hai mi meutuwah potret wanita salihah. Rabi'atul Adawiyah. Boh nan aneuk lagèe nyan. Beuhôi, beutrok-trok neuhôi. Ibrahim, bèk neuhôi Fihim. Zainal Abidin. Hah? Zulkifli, bèk neuhôi Sidon. Bèk lé dari Zulkifli, hôi Don horot nyan. Meuseu Muhammadun ka jeuet ka tacok huruf terakhir Don laju Muhammadun ka. Don laju tahôi. Bèk Zulkifli jeuet keu Don kiban cara. Zulkifli, pan iteubiet Don bak Zulkifli. Horot iteubiet Don. Soe ka jak bak rumoh Bang Don keu siat. Nanti tak, nan nyan Zulkifli. Oh, Zulkifli nan droen. Teuma, kan peujeuet jih hai Bang Don keudroe, nyang keu bak iteubiet Don nyan horot. Abdullah dan Aminah, sepasang suami istri yang cantik jelita, yang luar biasa. Hana treb udeb bersama Abdullah dengan Aminah. Abdullah wafeuet. Oh, mantong na keureungkong sinoe. Jak seutôt Wahabi keudeh kai keureungkong nyang pupuk keunoe. Putra nan nyan. Bèk, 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 bèk. Ya deungoe teupeugah keu Wahabi lé keureungkong. Nyang bèk, bèk, nyang teungoh deungoe nyang miyueb jak Wahabi nyang keuneuk Wahabi lé keureungkong nyang singoh. Bèk popoh, bèk popoh, bèk, bèk. Bak meunan keudeh. Lahé Rasulullah malam Senin menjelang iteubiet fajar. Soe makhluk Allah nyang paleng seunang watèe lahé Rasulullah? Hana laén teungku, droe geuh Abu Lahab. Teungoh geuduek-duek di sampéng Baitullah bak Masjidil Haram. Trok Suwaibah Aslamiyah, geupeugah, "Hai Abu, aneuk neuh ka lahé." "Peue roh, Suwaibah?" "Agam, Abu, ka ulang sigoe treuk." "Peue roh?" "Agam, kupeumeurdeka kah." Oh, meunan seunang, sang-sang sibak éh batèe lam dada geulupie. Ban geudeungoe aneuk ka lahé. Aneuk geukheun aneuk keumuen. Ka aneuk keumuen, aneuk geukheun, teuka basa Aceh Rayeuk, ka aneuk keumuen, ka aneuk cinta tahôi kah? Nyoe kah? I kamoe Aceh Rayeuk, ka aneuk keumuen, aneuk meuhôi. Dan i tanyoe pi ka apa tu ladôm siah tahôi. Nyoe kah? Nyak bèk salah tu. Wahabi ipike ayah na ureueng tanyong. Ayah lôn ho ya Rasulullah? Mak lôn ho ya Rasulullah? Yah lôn ngon yah droe lam nuraka. Padahai nyang dimaksud lé Rasulullah Abu Lahab. Lam nuraka, ka ipike jih Abdullah. Bagian salah prek, salah muphom, hati-hati nyoe mata rusak. Hati tutur lah. Hana treb. Padub thon umu Rasulullah wafeuet mak? Padub thon? Padub thon? 2 thon. 6? 6 thon. Wafeuet Siti Aminah. Rasulullah neupeulihara, neudidik, neusayangi lé Abdul Muttalib. Cucoe geuh. 2 thon ngon kakek teucinta Abdul Muttalib. Abu Abdul Muttalib dipanggil menghadap hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Tinggailah Nabi Muhammad bersama Abi Thalib. Abi Thalib nyoe adalah abua daripada Rasulullah yang luar biasa membela perjuangan Rasulullah. Muhammad, sampaikan dakwahmu, sebarluaskan agamamu. Bèk ya Muhammad, siôn bulèe gata duroe hai Muhammad, nyawöng lôn taruhannya. Nyan Abi Thalib. Abu Lahab laén lom nyan. Abu Lahab bak phon lahé seunang that. Sehingga lam riwayat, na sahabat nyang meulumpoe geutanyong bak Abu Lahab, "Kiban droeneuh Abu Lahab lam nuraka?" "Geuthat jra aku. Nyang na meuri mangat teuh uroe Senin sagai." Pakon? Karena seunang lahé Rasulullah. Meunyoe uroe laén hana can. Nyang keujeuet Rasulullah jeuet neubi syafaat keu geutanyoe teungku. Peureulèe beumeurumpok syafaat Rasulullah, beuleu beuseulaweuet. Beurôh-rôh, sad ngon sin beutatu'oh beda. Mandua Allahumma salli, keupeue Allahumma, ha? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Pane meunan seulaweuet. Sin ngon sad beubeda. Kha ngon ha beubeda. Khadijah kon Hadijah. Nyoe le that lôn deungoe daerah geutanyoe sinoe, eh? Di daerah Aceh geutanyoe, eh? Meutuléh Khadijah geubaca Hadijah. Khadijah. Kha, ha, ha han titik, kha di ateueh saboh titik. Khadijah. Beurôh kheun. Ha, beurôh-beurôh kheun. Paleng neucinta lé Abi Thalib, "Hai Muhammad, silakan gata jak keumbangkan mé agama, peujuangan agama. Bék na nyang gata takot. Siôn ôk gata duroe, hai Muhammad, nyoe Abuwa keu nyoe taruhan nyawöng." Tapi, Abi Thalib teutap han geutem meuiman. Watée keuneuk wafeuet Abi Thalib, Rasulullah neuyue meuucab, han geutem. Han geutem nyan. "Hai Abu," neukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kadang malée neukheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," lôn aneuk keumuen droeneuh. Bék neukheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." "Asyhadu an la ilaha illallah," lôn lakée keuringanan bak Allah. Kiban geujaweueb lé Abi Thalib, "Ya Muhammad, laula an ta'ira Quraisyun la aqrartu bihima." Seandai jih jeuet kon jeuet keu aéb ureuëng Arab, lôn kheun ata nyang gata peurunoe. Bak até geutanyoe, tapi bak babah han geuteujeuet kheun. Han geuteujeuet. Han geuteujeuet kheun. Nyan keuh neupeutreun ayat lé Allah. Rasulullah gundah that watée meuninggai Abi Thalib. Meurupakan tulang punggung peujuangan Rasulullah. Tapi han geutem kheun kalimah tauhid nyoe. Neupeugah lé Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Engkau, wahai Muhammad, tidak sanggup memberi petunjuk terhadap orang yang engkau cintai, tetapi Allah yang memberi petunjuk kepada siapa pun yang Allah kehendaki. Teungku-teungku nyang seumeubeuet, gurée-gurée nyang seumeubeuet, neuharab jeuet beumandum-mandum murit droeneuh beucarông, beusaleh. Jeuet taharab lagée nyan, tapi beutateupeue, ha'ék geutanyoe tapeusaleh banmandum. Tugaih geutanyoe seumeubeuet, "Wa innama 'alaikal balagh." Hanya saja tugas engkau, ya Muhammad, menyampaikan, menyampaikan. Tugaih geutanyoe teungku inoe, seumeubeuet, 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 seumeubeuet. Seumeubeuet nyoe adalah buet Nabi, gaji bak Allah Taala. Teungku-teungku, adoe-adoe lôn, gurée-gurée lôn. Beuet nyoe, seumeubeuet nyoe ibadat, adoe meutuwah. Bék tapeugét teumpat hareukat. Nan deungoe? Nan deungoe? Seumeubeuet ibadat, bék tahareukat sinan. Kiban bék tahareukat? Nyoe jak seumeubeuet. Keudeh, peue keudeh, bak ié seuuem keudeh. Hah? Ilôn meunyoe na sigoe jak 500 ribée seudeukah kujak. Bék. Sigoe peurtemuan 200 ribée. Bék. Laén neubri lé Allah. Peue lom nyoe bak akhé masa, ureuëng item jak beuet bak geutanyoe, alhamdulillah, daripada roh jak beuet bak keulompok ahli fitnah wa dalalah. Seukira na péng, cit tabi péng-péng lom watée woe jak beuet. Teuma hana péng, keuman peugah teuma. Nyan, tugaih geutanyoe seumeubeuet. Seumeubeuet, seumeubeuet. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée mantong ubit neuh gohlom gét rayeuk, kon aneuëk yatim nyang cengeng. Kreatif Rasulullah, bekerja Rasulullah. Neujak tueng upah rabai kaméng Rasulullah, neurabai kaméng lé Rasulullah. Sampai ka usia Rasulullah karab 25 thon, Rasulullah teutap keurija neujak meukat barang dagangan Siti Khadijah. Nyang óh dudoe, Lé Siti Khadijah nyoe jatuh cinta kepada Rasulullah. Oh, bèk pikée kiban. Padahai Siti Khadijah ka usia 40 thon. Rasulullah usia 25 thon. Nyan teungku nyang agam-agam, nikot Rasulullah. Meunyoe na ureueng inong lakée meukawen droe, droe 25, gobnyan 40, neutem nyoe keudeh. Ka tuha that, neutem laju ilée, eunteuk lôn peugah na hikmah. Tem laju ilée, pulang ureueng inong kaya. Janda kaya pun tanyong lom. Heh? Susah nyoe. Bibi mirah sabe, silom meucingklot, tas ejek ho nyang na jak na sabe, kacamata-kacamata itam pun susah nyoe. Nyang bèk kacamata ijo, kacamata ijo, ong keurusong ijo pun ijo. Ira rumpok nyang na tu. Meukawen nunggu. Neutem. Neutem meukawen, nyoe na dara barô 40 thon, neutem. Meuneupeugah neutem. Tem laju keudeh. Eunteuk na meulimong thon teumeukawen, ka talakée idhin beugét-gét bak gobnyan. Neubi idhin lôn, na mita saboh treuk. Hai keupeue na mita saboh treuk, teuma pane na aneuk miet lôn ka target, cit ka reuncana lôn aneuk beuna 12. Iron ka usia 45, ka rhah 50 pane lom, ka maté pajak. Geuidhin hana riôh-riôh. Ka meukawen saboh treuk. Kan saboh malah meurumpok, meunyoe dua boh nyan karu sabe. Meunyoe lungkée dua boh kiban tamagun. Beuna lhée boh. Peuet boh tarumpok meukawen. Neuawali ju ngon inong janda. Ka? Seungab ureueng inong nyang teupeugah tanyoe. Lati geupeu ka peugah nyan ilée. Atau ureueng inong hanjeuet deungoe tanyan. Hah? Madu keuna nyang phét, keuna nyang maméh. Bak ureueng inong hana madu nyang manis, semua pahit buah. Nyan. Le that hikmah Rasulullah meukawen ngon Siti Khadijah. Siti Khadijah juga sidroe wanita milioner. Ureueng nyang kaya luar biasa. Seluruh kekayaan Siti Khadijah geujok keu Rasulullah untuk membela agama Allah. Pernah siuroe neukheun lé Rasulullah, "Khadijah, ka abéh neujok keu peujuangan lôn, neujok untuk takeumbangkan agama, peue teuma na tinggai droeneuh Siti Khadijah? Allah dan Rasul tinggai." Peue na tinggai Khadijah? "Ya Rasulullah, ôk lôn nyang panyang nyoe. Meunyoe peureulée neukoh untuk neuikat tutoe nyang jeuet meunyebrang teuntra-teuntra Islam untuk meuagama droeneuh, ôk geuyue koh. Neupeugét keu taloe nyang dub nan Siti Khadijah." Ék na Siti Khadijah geutanyoe lagée nyan? Meutaneuk jok keu mak lôn payah tasom bak jih. Hah? Taneuk jok keu mak payah tasom. Ban tajok le bacut, muka-muka lagée boh kruet. 3 minggu hana puléh-puléh sakét igoe, ilap bak ulat. Payah kon, kana ieu tajok péng keu mak 500 ribée. Oh geujak ukeue, barô dua uroe geudong ma geutanyoe, kram krum ka lé peucah ka, kring lé ka beukah pingan. Nyan Siti Khadijah lungku. Sang ilôn meunyoe na lagée nyan, meuheun lôn. Meuheun. Ilam reh na Abu. Pat tacok. Hah? Adék-adék lôn, geutanyoe meunoe teungku. Ikuti jejak Siti Khadijah. Meunyoe linto droeneuh teungku, dampingi teungku beubeurasil nak dayah, beumaju dayah. Droeneuh linto neuh keuchik, neudampingi keuchik, beulagée Siti Khadijah dampingi Rasulullah. Neupeuék seumangat. Sebab dalam sebuah perkawinan teungku, adoe-adoe lôn nyang teungku-teungku nyang gohlom meukawen. Adék-adék inong, adék-adék nyang inong nyang gohlom na linto, nyang akan meukawen. Linto nyoe bagi droen ibarat ie. Nyang inong-inong, linto droen ibarat ie, meunan cit geutanyoe nyang agam. Dara barô geutanyoe ibarat ie. Watée geutanyoe u tapajoh bu, u tapajoh pisang, pisang teuruboh. Ka u teuh. Ngon ie tatulak u, tapeupuléh u ngon ie. Apabila na beuban-beuban nyang rayeuk, peue keu geutanyoe kantô, peue keu geutanyoe ngon masyarakat, na ureueng inong nyang kurangi beuban. Muphom ureueng inong geutanyoe, muphom. Adék-adék lôn nyang inong, adék-adék lôn nyang agam, bék sampai geutanyoe u ngon ie. Ureueng meunyoe lheueh geujieb ie u geuh, hana peue, hana lé ubat keucuali nyan, meunyoe kon tapak keu boh soh bak rueng, tuam tapeuduek. Maka mita ureueng inong nyang gét. Mita linto nyang beupaih. Kiban cara tameuturi? Leubeh gét tapreh geujok lé gurée mantong, meunyoe tanyoe na gurée. Geujok lé ayah mantong. Aneuk inong-inong han tem lé. Iroh na bu lagée jameun Siti Nurbaya sabe. Meuturi teuh bak Facebook. Bak Facebook taeu ureueng ka mandum putéh. Ami taeu bak Facebook. Keuseubut lagée ceurita jameun, sidroe ureueng agam jak eu ureueng inong. Paih teungoh itôb padé bak jingki. Hah? Keu that galak, ipeujadeh laju. Dudoe ureueng inong nyan aki hana nyan capi. Teungoh tôb padé, na meuri baneuk siblah gaki. Bék meunan nyak, meunyoe keuneuk meukawen nyoe istikharah. Kalon keuturonan, hah? Supo aneuk nyoe, supo cucoe, istikharah. Lakée peutunyok bak Allah. Hah? Lheueh taseumayang sunat istikharah dua rakaat. Hah? Allahumma inni as'aluka bi ilm, macam wa qudratika, macam-macam lom. Keunong doa-doa nyan. Ha. Allahumma in kana hazal amru. Hah? Ya Allah, meunyoe meukawen lôn ngon ureueng inong nyoe gét. Fi dini, bak agama lôn gét. Ha? Bak donya gét. Ha. Famdi, ya Allah, neupeujadeh. Tapi meunyoe lôn meukawen ngon gobnyan hana gét, fantahi, bék jadeh. Ureueng inong lagée nyan cit. Lak istikharah. Bék tatanyong bak ureueng. Kiban meurok-rok lé paih jih. Hana paih. Ngon droe hana cocok. Nyang ka lagée ureueng peugah, "Ék manok ateueh kursi." Peue ka duek nyang ék manok, iduek judi, padahai galak jih keu nyan. Nyan ban jih. Sehingga umu 25 thon, Rasulullah neumeukawen deungon Siti Khadijah, mamandum aneuk bak Siti Khadijah, keucuali saboh. Óh lheueh nyan Rasulullah neumeukawen ngon ureueng-ureueng inong laén, sehingga na saboh riwayat peugah 11 droe ureueng inong Rasulullah, saboh riwayat peugah 9 droe. Ha, na nyang ureueng inong Rasulullah leubeh tuha ureueng inong nyan ngon Rasulullah, teumasok Khadijah, ha, teumasok Saudah. Nyang paleng gadis, nyang paleng ubit, nyang neumeukawen lé Rasulullah, yaitu Siti Aisyah. Siti Aisyah nyoe, yaitu aneuk daripada Saidina Abu Bakar. Siti Aisyah nyoe le geurawi hadis-hadis lé beliau. Nyan nunggu. Umu 40 thon Rasulullah jeuet keu Rasul. Umu 63 thon Rasulullah wafeuet. Wafeuet Rasulullah. Buleuen Rabiul Awal lom geumakamkan Rasulullah di Madinah. Di sampéng kubu Rasulullah, nyang peurtama kubu Saidina Abu Bakar, nyang keudua Umar, Utsman keudeh di Baqi', Saidina Ali hana tupat, lheueh pat ipeugah. Nyan. Wafeuet Rasulullah, neukeubah sahabat. Sahabat-sahabat nyoe keuh nyang sangat berjasa dalam mengembangkan agama Allah. Hadis-hadis Rasulullah nyoe sahabat-sahabat nyang deungoe. Meunan cit ayat-ayat Al-Quran geukumpolkan lé para sahabat, sehingga ayat Quran nyang na bak geutanyoe uroe nyoe adalah jasa besar. Surat kitab suci Al-Quranul Karim nyang na bak geutanyoe uroe nyoe adalah jasa besar daripada sahabat Rasulullah. Maka lé geutanyoe teungku bék beurangkaho. Nyan, bék tameungaku-meungaku droe teuh ureuëng Islam, Quran hanjeuet tabeuet. Alhamdulillah, geutanyoe na dayah sinoe. Peue nan dayah? Mufaddal. Mahfudah. Mahfudah. Ha, nyoe cabeueng Tanoh Abée. Abu Tanoh Abée ureuëng beureukat that nyoe. Abu Tanoh Abée nan jak beuet u Samalanga jameun, Abu Dahlan. Nyang ba Abu Dahlan, Abu Samalanga ureuëng syiek lôn ba. Sebab gampông lôn i Mangeue sampéng Tanoh Abée. Cok Abu Dahlan jak beuet Samalanga, nan jak beuet 2 thon Samalanga. Nyang ba Abu Tanoh Abée almarhum Abu Dahlan ureuëng syiek lôn. Ureuëng syiek lôn hana lé woe Samalanga, meukawen ngon mi lôn, na lôn, tinggai ka trok lôn keunoe uroe nyoe. Ha, trok seunang até lôn, sigohlom tsunami na meurumpok ngon Abu. Lheueh tsunami na meurumpok, nyoe barô meurumpok lom. Cuma alhamdulillah Abu karab na cucoe, ilôn gohlom meukeupon. Roh aneuk inong, aneuk agam phon lôn, sampai aneuk keulimong agam. Meunyoe na panyang umu neubi lé Allah, berarti nyoe umu 21 aneuk agam, mangka jadi peukawén 21 ilée. Umu 30 meukawen, treb that na cucoe mantong. Beuet! Na dayah nyoe, blah deh jeumbatan nyan na dayah cabeueng Kuta Krueng. Na balée lom Abu nyoe, keudeh na beuet mandum teungku. Beuet, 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 jeuet sampai akhé ayat tu teuka beuet. Ha, teungoh tajak beuet teungku bak neujak keunoe, kitab bak jaroe nyoe. Ha? Peue lé neuteukeudi Allah, hum, ipok lé Honda ka musibah, ka meuninggai, fala syahid. Fala syahid. Ha, kan? Beuet sebab wabil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumé udeb Islam. Apabila hana ileumé, gadôh Islam. Geutanyoe tateupeue seujarah Spanyol. Spanyol 600 thon leubeh. Islam luar biasa di Spanyol. Tapi karena talo ureuëng Islam bacut-bacut, talo dalam politik, nanggroe Spanyol dikuasai lé gob, maka Spanyol dikuasai lé kafé. Maka bék na lé peumikiran-peumikiran bangai bak geutanyoe teungku-teungku peugah bak masyarakat. Haba nyang ikubah lé Beulanda i Tamrueng hanjeuet deungoe, peue teuma ipeugah, teungku hanjeuet meupolitik, nyan haba bangai. Ka muphom teungku? Meunyoe na ipeugah teungku hanjeuet meupolitik, hai, nyang pat rot luwah. Peue kajak inoe peue kutrom. Teungku hanjeuet meupolitik, nyang ka meupolitik kah? Geutanyoe teungku dayah meupolitik, meupolitik, meupolitik. Baik meupolitik gob ateueh rhueng geutanyoe seurontok. Calon droe keu keuchik yu. Calon droe keu teungku imum. Calon droe keu anggota DPR, tapi beujeuet bék jak éh keunan. Nyoe anggota DPRD datang dulu, dengar di, diam. Nyang na meusigah bajée peuet boh kih. Kon polpen, sepedol na lam kih, lam kantong. Maju. Jadi, ukeue ureuëng-ureuëng dayah nyang meupolitik. Peue teuma ni meupolitik nyoe untuk menegakkan agama Allah. Peutheun agama mi meutuwah. Cara tapeutheun agama nyang peutama droe tabeuet, aneuk cucoe pih tayue beuet. Nyan masa ilai neupeubeuet keu aneuk. Kitab Bidayah neupeubeuet. Kitab Lapan neupeubeuet. Sikureueng-kureueng nyan. Insya Allah, apabila ureuëng lam reh nyoe selalu menyibukkan diri dengan menuntut ilmu agama, rahmat Allah akan na keunoe. Insya Allah, na dua boh benteng masa kesultanan di Aceh di lam reh nyoe sebagai benteng pertahanan Islam. Benteng nyoe pun nyang akan mempertahankan Islam akhir zaman nyang na di Aceh. Cara jih, peupunoh dalam dada geutanyoe ilmu pengetahuan agama. Nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan, jeuem pih ka poh 12.15. Hék lôn that-that ka nyoe. Malam baroe di daerah Labui. Labui, lôn jak keu bak gampông Labui. Labui berarti hana bui. La tidak, bui, bui. Labui berarti hana bui di gampông nyan. Lôn jak. Ha, namun lôn peugah bak ureuëng nyan, Abu, Bui hana, tapi nyang tumbak payah beuna. Nyang tumbak i likot pintoe beuna sapo-sapo. Soe tatimbak, na ureuëng nyang payah awai tatumbak jih ngon bui. Meunyoe meurumpok bui, bah tinggai bui. Payah tatumbak ureuëng nyan lé. Eh? Soe nyang peureuté peugah mak Nabi, yah Nabi kafé. Nyan leubeh bahaya. Virus Wahabi leubeh bahaya daripada virus babi. Virus Wahabi leubeh bahaya daripada virus babi. Ka jeulaih? Adik-adik lôn tuan banmandum, droe nyoe sebagai generasi muda Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah, sibukkan diri dengan belajar ilmu pengetahuan agama, jak sikula, beuet jak sikula, beuet jak sikula, beuet, bèk laloe droe deungon chip-chip, abéh péng meujudi hanjeuet keu buet, tiep-tiep uroe geutanyoe peukaya awak Singapura. Siuroe na 3 miliar péng ureuëng Aceh raseuki awak Singapura. Bak main chip-chip, jok keu gob. Peuleumah that gob geutanyoe, tadroe sama lado seureuntuk. Bôh jaroe tabaca doa.